Jangan lupa subscribe-nya, oke? Like and comment, oke? Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Ini jenis apa Pak Haji? Untuk tahun ini jenis padi sultan. Ya. Terus keadaannya karena terlalu berat berkaitan dengan malainya terlalu panjang, jadi agak ada yang roboh. Iya. Masa tanam itu sampai hari ini tuh berumur 88 hari. Iya. Terus jenis padinya apa? Sultan. Sultan. Untuk lokasi di persawahan Bapak Haji ini luas berapa ini luasnya? Luasan 6.500 meter. Diperkirakan hasil berapa ini? Untuk yang ini perkiraan per 1.400 itu 1 ton. Jadi nanti totalnya kurang lebih 4-5 ton. Untuk pemeliharaannya, pengairan? Untuk pemeliharaan cukup mudah. Ini padi ini termasuk agak tahan dengan penyakit seperti belas, flu, dan juga tahan untuk air. Ya. Jadi untuk tanam di lahan yang kurang air itu agak efektif. Makasih ya. Makasih sama-sama. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.